Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita datso na kanyaya ising. Inaklon ti mayora ama-amak daytoy ken ni Don Leon. Gaputa sa bali no makapungtot ti asawa na. Isung awan ti maaramidan na. No di tagtong palatan itar aramidan ti Don. Nga uray pay no kontra daytoy itinakam na. Iti sa bali a bangir. Napan ni Monica iti simbaan ket kinasarita na ni Simon. Di tangarod anaamuan na anigayam Simon ti agsirbi a kura paroko iti simbaan ti ili ti San Bartolome. Kabayatan na nagmaymaysan ni Inspector Salvador a nagsubli iti disso arinaut da. Itagagayam denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Iti abanda ti papanak. Agmay sa ngay may ditoy. Isungay kagumaak ti aganad. Tano husto ti atap kung adda kabusor ang nagsubli iti daytoy a lugar. Agpaggadak lakit di. Sobra kakmat lang iti pasdak. Iti kasta. Kunak tumat nga mingkad. Aglingadak ditoy. Si putak anay bag. Ijay ti pagtatawdan ti putok. Agarudo kak nga umakar iti pwesto. Dito yak. Sigurado adinak na siputan. No asino man dayjay. Paliiwag lang. Di ka makalibas! Napunta ka. Sa anak pa ang rumor dito eh. Ang mga nuad na kadwana. Anya jay kunam, ising. Itala ang anak itak tikas jay adjar ni Monica, kunak, ma'am. Ha? Nalaos tiliday na. Apa man anaamuan na amay sagayam apadi ni Father Simon. Pagarupak nga amangan no... No anya, ising. Kuha, Ma'am Chona. Awan, Ma'am Chona. Pagarupam nga agayat ni Monica ka ni Father Simon. Kasta ka di. Saan akasta, Ma'am Chona? Awan ti kasta nga atap ko. Di kan aglibak, ising. Sigurado akasta ti atapam. Awan mo't dakas na. Normal laang ang makarik na iti kasta ni Monica. Ngamin, normal laang dayta kunak manan. Chief, tantani ka gaya man. Iwan Mendez. Kunak tumad nga mintin ka akuyugan ka. Ngam nagkadkad ka man. Piwan Mendez. Awan na nyaman na. Nalpasan ti amin. Napasama kan. Katanya ngay. Adda ka din naduktalan nyo iti panagrondayo? Negative, sir. Ay. Ngam sayang, tanapurwan nga mintin naka-enkwentro yo. Wan nga rod. Ngam sa nabali. Ado pa'y tigundaway. Mamatiak nga addan tumanen masalaw ko kadagiti managdakdakas. Punyeta! Amo, naksayan manen dagiti buyot tayo. Gapo iti dayjay a pulis. Damat basol di tao tayo, amo. Sana naganad. Bugi. Masiri ba talaga ni Hepe Salvador? Agasam, nagsubligit din iti dayjay adiso. Isungarod ako nag-anas ken ama oram dayjay adiso. Amangan no adanto pa'y matrace da apagilasinan no bilang tayo pamaysada tayo agimbistigar ijay. Siya ko na mismo ti mga ramid, amo. Bugi. Siguro. Saan matan nga tahapon dayjay pulis nga tapay agsubli iti dayjay adiso. Itamat lain na kanito. Anya ti kayat mo asawan. Siya kung ti manguram iti dayjay pastek, amo. Ipatumpal ko. Itamat lain.
Talaga adyak makaturog. Saan ang maponas iti panunot ko tinaamuak maipapan ni Simon. Agasam. Isog ayam ti. Oh. Kasladyak pa'y lapat yan. Ngam. Anya dayjay. Ipasimudaag ka di dayjay. Nga damanin mapaspasamak dito'y San Bartolome. Anya na. Talaga asaanan nga agsardang tiriribok ang mapaspasamak dito'y. Anyan. Talaga ang nagsigurado dagiti managdakdakas. Anya ti kayat mo asawen, sir? Inuram dan ti pasdan. Amkanda nga amangan no at dati ti maduktalan tayo dita. Ha? Day talang ti makagapo. No apay nga inuram dati pasdan. Ti Juan Mendez. Talaga ang nagsigurado na. Anya? No kumagayam ta naguray tayo dito. Kalpasan ang napaengkwentro ka. Ang mga nod na kumatinaduktalan tayo. Kuma. Ngam saan tayo mat nga impagaw nga agtignay da adagos. Chief, Isuan ako nakanasirib da. Talaga nga organisado ti sindikato akabusor tayo dito'y San Bartolome. Ne, yun. Nagsapa ka na bimangon. Domingo ita, Jonah. Umuna nga aldaw ti pan nakaangay manen ti misa dito'y San Bartolome. Ha? Bumangon ka ditan. Darayan tayo asang kapamilya ti kaunaan a misa. Ha? Oh. Apay ang mulmulagatan nagmetlatan. Agtignay kan, Jonah. Sapay la ko nga. Tado ti makimisa ita. Kaya't ko maibinglay ti amin nga amok maipapan iti na Marso. Kadag iti umili ti San Bartolome. Nabayag nga awan tinaangay amisa ditoy. Gapo iti nalaos nga alimuteng anang balkot iti barokong dagiti umili. Patya ka may kawada ita. Agam sapay la ko ma. Tasan nga agbalin alapad da ita. Tapno agdayaw da iti Diyos. Agsaganak matan. Para iti kaunaan a misa ang maangay dito'y San Bartolome. Kalpasan tinaunday a panawan. Mas daawak, Monica. Apay yaya ising. Ngamin, agkukuyog tayo ita amapan makimisa. Yaya ising. Jak pa'y kit di malagipan. No kaano day dinaudi ang napasamak ti kastoy. Oray siya yaya ising. Jakmatan malagipay. Anya ti kaya tasawan da ito'y hepe. Apay nga dadag iti taong dito'y simbahan. Pasensyakan, Father Simon. Para iti protection dagiti umay makimisa da ito'y. Anya? Idi lang amin rabi. At dadakas ang napasamak. Iti parbangon. At daman ang napasamak nga uram. Naigagara nga uram. Iso nga ita. Kaya't mi asiguraduan ti talgad dagiti umay makimisa. Sapay la kumata maawatam da ita, Father Simon. Maawatak matkit di, hepe. Ang amangan no mapabot nga dagiti umay makimisa. No makita da kayo iti aglawlaw ti simbahan. Panagkunakat saan mat siguro, Father. Iso adi kayag danag. Aramidan nyo lata ti pagrebangan nyo. Ket baybay anda kami kuma, ang mga ramid mat iti pagrebangan nyo. Kas nakunana iti libro ni Juan, Kapitulo 3, versikulo 16. Takas talauna yan ti panagayat ti Diyos iti lubong, ket inted na ti bugbugto nga anak na. Tapno ti siya sino man amamatikan kwa na, ket dinto maisagmak. No di ket maipaayan iti biyag nga agnanayon.
Kasta kumamutla kada tayo nga anak ti Diyos. Agpipinatag tayo. Idyan tayo dagiti agkakadakas nga aramid. Liklikan tayo ti aramid ti Diablo. No diket si pupuso kuma, nga agdaydayaw ken agserbi tayo iti namarswa. Iti kasta, kaayo na tayo ti Diyos. Ket ipaay na ti kiddaw ken anyaman alinaon ti puso tayo. Naunday apanawen kakabsat. Naunday apanawen nga awan ti nangigigiya kada kayo nga agturong iti pagarian ti Diyos. Isu nga itan ti panawen kakabsat. Agamiris tayo ket panunuton tayo. Husto ka di? Wenno saan ti aramiden tayo? Agsipot kayo na imbag, Mentes. Narigaten. Amangan no addakit di mo't mapasamak asaan tayo ang mapakpakadaan. Matungpal, Chief. Di kay agdanag. Sapay di maray da mayora kan ti intero a pamilyana. Nasiputak nga rod itay. Akit kitain na ka ni Don Leon, Chief. Baybayam ni Don Leon. Tinapatag, mabantayan tayo ti aglawlaw. Chief. Ado kadagiti agindag dito'y San Bartolome ti Dimar ay iti kaunaan unay amisa. Kalpasan ti naunday apanawan. Isu nga ikagumaan tayo apagtalina eden ti linak ken kapya. Saan arumbang nga dauray basit ariribok ang mapasamak. Nakababain tayo apan nakabagiti lintag. No addakit dim kasta ang mapasamak ita. Monica, balasang ko. Di ka di agmano kin ni Father Simon. Oh, apay ang nagsanaay ka iti naunag. Awan ni Yaya Ising. Umay ka nga ruden. Dayjay ni Father Simon. Si kalat ta Yaya. Kami pa, Father. Saan ang pay nakasagana? Nakasagana iti anya. Basta si kalat ta Yaya. Umuna ako ni kotse. Agyaman akmet ta pinatgam tigid daw ko. Ang makapagsarita ta ko maiti pribado, Father Simon. Apay kit dinasan, Don Leon. Madlaw mo't anapatag ti bagayo kanyak. Nasirib ka, Father. Napugto madagos nga ada na patag-agagarakin ka. Anya ka din ita, Don Leon. Kinapudno na, Father. Saan asika ti mayrano diti plano? No diket ti simbaan ken dagiti umili. Napintas nga min daytoy apang panunutek ket. Isu apat tiyek amaragsakan ka, Father Simon. Anya nga minday ta, Don Leon. Plano ti agidunar iti dakkel agatat para iti simbaan. Awatan nga ta ni Father Simon, ti idijaya ni Don Leon. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Iti panagmaymaysan ni Inspector Salvador ang nagsubli iti diso arinautda. Napaengkwentro daytoy, ket napatay na tinakalaban na. Iti sabali a bangir, nalaos ti pungtot ni Don Leon, apaman anaamwanda ang nakapatay ti hepe iti maysa kadagiti tao da. Nagsigurado nga rod ti Don ket binilin na ni Bugi nga uramen da ti hideout arinaut dagiti pulis. Iti kasta, sigurado nga awan ti uray basit lang apagilasinan a maduktalan dagiti pulis. Apaman anaangay ti kaunaan apanang misa ni Father Simon. Kinasarita daytoy ni Don Leon. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan
ti ama. Nasirib ka, Father. Napugto madagos nga da napatag agagarakin ka. Anya ka ni Dayta, Don Leon. Kinapudno na, Father. Saan asikat ti mayrano diti plano? No di kat ti simbaan kan dagiti umili. Napintas nga min dahi ti apampanunutek ka. Iso apat siya kamaragsakan ka, Father Simon. Anya nga min Dayta, Don Leon. Planok tagidular iti dakkel agatad para iti simpaan. Anya? Dahil tagpeso. Siguro 100,000 pesos. Makatulong dahi agatad tapno mapasimpay ti husto to'y simpaan. Father Simon. Iti kasta. Saan mo't ang nakababain kadagiti may sarong dito'y agang gandaet ang naggapu iti nagduduma nga ili. Don Leon. Ipay makitamit laing ti cheque. Mabit laing ti pirma. Mabit lang, Don Leon. Hapay, Father. No talaga kaya't yung mapapintas ti simbahan. Saan kayo alapdan? Agam na ko na yung ayawat yung kanyak ti kwarta, unong cheque. Lading itag. Agam jak awatan, Don Leon. Anya? Pagkadkadan na, Father. Saan nga ti kasta, Don Leon? Agam no talaga akayat yung mapatarimaan ti simbahan. Ipatarimaan nyo asaanan anasken amang ted kayo kanyak itidak kalagatad. Kasta ti kondisyon ko, Don Leon. Kif, adda matakapungtot ni Don Leon. Diyan ka mo, Mendez. Binarurot na mo't tilugan da. Kat nagdardaras dan apimanaw dito eh. Nuan yaman ti makagapo, awanan ti bibiyang tayo. Tila ang pagrebangan tayo, tinaskan apakibyangan tayo. Matungpal, Kif. Saan matarumbang amabaybayan tayo ti trabaho tayo? Naskan nga agimbistigar tayo latta. May papan iti napasamak idirabi. Ariglado, Kif. Pumanaw tan dito'y simbahan. Makaamundag iti kakadwata dito'y. Ado tinaskan nga aramidan ta, nga oray Domingo ita. Nakadkadlaw mo nga. Anda kinagura ni Papa. Anya ka diday jay. Jak amo, iha. Mama, Mas daawak mo't nga rod. Takas day mo't tantidjar na kalpasan ti misa. Ngam di kag danag, ikagumaak nga amuan, iha. Bareng no ibaga na kanyak no anya ti di na nagustuhan. andakan ka dayta, Mama. Amo meten ni Papam. Adda dagiti gundaway akala at latan nga dakagura na. Asaan tayo nga mo? Iso apada sa kakasarita. Bareng no ibaga na kanya, no anya ti saan na nagustuhan ijay simbaan. Sa dino ti papananta mo. Ijay kasino. Amo. Kaya't ko tag-relax, Pogi. Masurunak ngamin kapoy tinapasamak. Diyak nagustuhan ti sumbat kanyak ni Father Simon. Kunamlan asino. Siyak lang aro din tagiti jaya iti tulong. Ngam kunamlan asino akalalaingan ang nagsao iti kasjay. Apay ngamin, amo. Hagasem, takunanakitin. Ano kayat ko kano amatarimaan ti simpaan? Siyak kanulatan ti mangi paurnos. Saan ko kanon nga idalan iti donasyon? Naturod mo't nga rod ni Father Simon, no kasta. Agin tutured ko nama. Ngam palabsag tayay. Diyak kayat nyagmala sa kita amapan agsugal.
Isu alipatek pay laeng ti may papan kini Father Simon. Anya di ko na Yaya Ising? Panagkunak, kat ni Father Simon ti makagapo, no apay akas jay ti jar ni Sir Leon. Ni, anya ko mati makagapo. Diyak amo, Monica, ngam nakitak ngamin a kinasarita ni papam ni Father Simon. Anya? Amangan no adda tinasao ni Father Simon kin ni papam adina nagustuhan. Yaya Ising. Ngam atap ko laang dayta. Sa anak asigurado. Basta tila ang masigurado, ket ti panagsarita da papam ken ni Father Simon. Ngamin, nakitak dayta. Anya, Bugi. Kumusta ti kasino? Nakasaritam ti tinalag mo a tao? Awan pari ko titi kasino, amo. Adulat ta ti agsusugal. Dakkelat ta ti mapaspastrek. Nangruna ket ado ti dumayo nga umay agsugal. Laglagi pa Bugi. Saan arumbeng amaamuan akukwak ti kasino? Amo, nabili na naimbag ti tinalig tayo a tao. Isa di kay madanagan. Good! Oh, anya nga raw din, amo. Kunakman no kaya't yung tag-relax. Talaga man. Isungag sugalak itangag malmalam. Ariglado, amo. Alang, tadumsagak nga roden dito'y lugan. Rugyakon, ti agrelax. Ising, napanan ni Monica. Ne, adamot la itay ijay hardin, ma'am. Awan ijay. Tigarod amok kat nagkuyog kayo arimwar. Iso nagsaludsuda ka pa man nakita ka. Ha? Ne, papanan mi kumangay, ma'am. Rimwar ni Monica. Awan ijay garahe ti kotsena. Anya? Anya matan ni Monica. Sa dino nga ta tinapanan na aya. Mabiit laang, ma'am. Padasat nga awagan ti cellphone na. Amwag no sa dino tinapanan na. Nagsubli ka met, Monica. Happy ka di? Father Simon. Sika, met. No anda sa bali a tao, itulok ko nga awagan nak itikasta. Agam no datalaeng, mabalin nak abir nga sanlatan. Kas iti kayat mo ayawag ko ka. Pasensya kan. Nyamnas kan nga erwam kon ti kasta nga awag ko kan ka. Ngamin, amok itan no asino ka talaga. Bueno, adakan ka dayta, Monica. Oh, anya ti maipay ko. Father Simon, ada ka didiyo nagkinaawatan ka ni Papa? Ha? Nadlaw ko ngamin asabali ti jar ni Papa. Kaslada kinapungdot na. Awan mo ti amok amadi iti panagsarita mi. Balaksid langan, no sinintir na kit din ti imbagakan ko ana. Anya ngamin dayta, Father Simon. Nangijaya ni Papam iti dakkalagatad. Iti kasta, maurnos ka no ti simbaan. Imbagak kan kuana asaan ko nga awatan. Agam kinunak, ano kaya't naapasimpa ti simbaan. Pakaragsakak launay. Iso na lang, tasanen arumbang nga idalan na iti donasyon. Day talang timbagak kan kuana, Monica. Kat panagkunak, awan matidakas iti daytaan na saok kan ni Papam. Chief, kita am daytoy aladawan. Nagapuan da ito aladawan, Mendez. Inted kanyak ti may sa kadagiti asit tayo. Asidagi jay simbaan da ito ay. Saan ka di? Wen, Chief? Asino dagito alalaki nga da imot da nga ramas? Awan ti makam mo, Chief. Kinita kon kadagiti files tayo dito'y presento. Ngam awan apulos ti uray may sa kadagiti adda di taladawan.
Mendez, panagkunakit kamang ti sindikato dagitoy. Jeff, Naimbag matada na alam akastoy aladawan. Maarama tayo daytoy. Naimbagla pamalpalatpatan tayo iti kinasya asino dagiti nasken akam magan tayo. Itay pa'y laang ngaw awagak milyon. Ngam di na sumsumbatan ti cellphone na. Agriring latan. Sapay napatag kumatibagak kang kuana. Ang mga no nagsubli ni Monica. Inaksiripan. Isong agpaison. Napanan na nga taaya. Apay arimwar adi man la nagpakada. Kasta tinapasama. Iso timbaga ni Father Simon, Mama. Monica, Mas daawak, Mama. Apay asintiran ni Papa, tinasao ni Father Simon. ha? Kwa, iha. Mga nubidot mo't dayta. Ngam na day tala ang tinagsaritaan da kan ni Father. Apay akas jay ti jar ni Papa. Iha, saan ta nga amuno anya talaga tinapasamak ka ni Papam? Anya ti amom? Awang ano dakit di mat sabali ang makagapo. No apay ako naman adlaw mo kasla masuron. Mama, Saan ta basta agataplatan, Monica? Saan anasaya at dayta, iha? Kan di mo matatapon latan at tinagsaritaan da ka ni Father Simon ti makagapo. Kas itinaibagakon. Ang mga no damat sa bali ang nakasairan tirik na jay amam. Sigurado nga gin-enjoy ni amo nga agsugsugalita. Iso makarelaksak man. Agtali na irak lang dito eh. Sana kung nagpakita jay sugalan. Idi kasta. Sana nadnadlaw nga dapakay na iga ken ni amo. Narigat no madlaw dagiti kakompetensya na iti negosyo. Nga isumot lagayam dakin kukuha iti kasino. Dakil di pa nagtalik ni amo. Apay nga tan. Hello, amo. Bugi, awanan ganas kong agsugan. Umay na kong sukunan ditoy. Okay, amo. Matungpal. Umaya ka dagosan. Bye. Bye! Apay nga tagas jay, titinortipan na rita ni amo. Anya nga ta, tinapasama. Kastagayam tinapasama ka amo. Wen Bogi, kakaasya ak anang laplapad iti pagig. Jak impadlaw kini Mr. Lim. Ajak na gustuan tinaramit na. Amo. Amam mo na Bogi. Saan ko akayat ti kasjay? Jak kayat ti mapapabainan. Isungag sagana ka. Tainton rabi. At tay patrabaho ken ka. Anya ti kaya tasawan ni Don Leon. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotaso. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.